Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Queen Elizabeth II, the UK's longest-serving monarch, has died at Balmoral, aged 96, after reigning for 70 years. Baadiŋolu, BBC wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ ka a yitandi ko Queen Elizabeth number 2, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a meeta ɲaatonkayaa la, a meeta ka ke queen ti Angleterre bankoo kaŋ. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ siiraŋo de ka a mara. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a meeta jee kendeke, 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 ka siyaa moo doolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ate saabaŋ jee. Queen Elizabeth, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a faata Balmoral, a siyo be sanji 96. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye sanji 70 le sii ɲiŋ siiraŋo kaŋ ka ke Queen ti Angleterre bankoo kaŋ. Her son, King Charles III, said the death of his beloved mother was a moment of great sadness for him and his family, and that her loss would be deeply felt around the world. Baadiŋolu, King Charles miŋ ye a loŋ ko ate lemu Queen Elizabeth diŋo ti, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ banke ko, ka fo a baamaa la teŋ de, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a keta itelu ye foo baa le ti, ate ye aniŋ a la family ye. A ko anduŋ fanaŋ, duniyaa bee le be ɲiŋ saayaa ɲiŋ taa la, i be a kuwo ɲiŋ taa la, i be a kalamuta la. The Queen came to the throne in 1952 and witnessed enormous social change. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko 1952 saŋo le kono de, a naata ka ɲiŋ siiraŋo muta komi ka ke Queen ti. Ate Queen Elizabeth ɲiŋ de, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ko a ye kuu jamaa jamaa kalamuta, kuu jamaa jamaa fanaŋ keta a ɲaa la, biriŋ a be siiriŋ ɲiŋ Angleterre la ɲiŋ siiraŋo kaŋ ka ke Queen Elizabeth. King Charles said, "We mourn profoundly the passing of a cherished sovereign and a much loved mother." A ko itelu de, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa de, i niyo be kuyaariŋ kendeke, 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 be sunuriŋ kendeke. Ka fo moo la miŋ ye a loŋ ko de, a ye bankoo ɲiŋ taamandi komi luwaa ye a fo ɲaameŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a keta baamaa ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko, i ye baamaa muŋ kanu kendeke, kendeke, kendeke. "I know her loss will be deeply felt throughout the country, the realm and the Commonwealth, and by countless people around the world." A ko tooɲaa lemu de, a la ɲiŋ baamaa la ɲiŋ taa de, a la ɲiŋ saayaa de, a be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko, moo jamaa, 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 jamaa be a kalamuta la Angleterre bankoo kaŋ. A ko Commonwealth de, i be a kalamuta la kendeke, Commonwealth, moolu miŋ ye a loŋ ko i be kafoo ɲiŋ kono, aduŋ fanaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko dandulaa te tara i la duniyaa kono, wolu bee be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ saayaa ɲiŋ taa la, i be a kalamuta la. He will lead the country in mourning as the new king and head of state for 14 Commonwealth realm. Camilla, his wife, become Queen Consort. M baadiŋolu, King Charles, ate be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko Queen Elizabeth diŋo ɲiŋ de, ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ siiraŋo ɲiŋ taa la, a be a mara la saayiŋ. In a statement, Buckingham Palace said the Queen died peacefully at Balmoral this morning. Statement o miŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi Buckingham Palace, wo le mu ɲiŋ ti ko Queen Elizabeth de a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a faata, anduŋ fanaŋ a faaɲaa ɲiŋ ɲaata kendeke, kendeke, kendeke. A faata kayiroo kono hani bataa kiliŋ a maŋ a soto jee. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu Queen Elizabeth ti, Queen Elizabeth II, miŋ ye a loŋ ko a ye Angleterre bankoo la ɲiŋ mansayaa siiraŋo ɲiŋ mara sanji 70. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a siyo be nuŋ sanji 96. Queen Elizabeth moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ali be hakkiloo baa kaŋ biriŋ Gambia bankoo be independence soto la de, Queen Elizabeth a tarata siiriŋ siiraŋo ɲiŋ kaŋ. Queen Elizabeth, ali ɲaa be looriŋ ɲiŋ nataaloo muŋ kaŋ teŋ, 1961 saŋo kono. I ko Royal Victoria Teaching Hospital, RVTH, Gambia bankoo kaŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata jee visit, ka taa jee kumpa bo. Queen Elizabeth aniŋ moo koteŋ koteŋolu, moolu miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata duniyaa kono, aniŋ jamaa jamaa benta duniyaa kono. A daa be kono, Sir Dawda Kairaba Jawara miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia bankoo mara sanji 30 niŋ feŋ, His Excellency President Adama Barrow miŋ ye a loŋ ko ate le mu Gambia la president ti saayiŋ saayiŋ teŋ, Pele miŋ ye a loŋ ko football laa loŋ, ka taa moo koteŋ koteŋolu, Barack Obama ɲolu, moo koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata duniyaa kono, Queen Elizabeth, Ala ye ɲiŋ ɲantoo dii a la, aniŋ wo moo koteŋ siifaalu benta miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata duniyaa kono kendeke, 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 kendeke. Queen Elizabeth II is one of the longest reigning monarchs in history. Since she came to the throne in 1952, she has met more presidents and potentates than any other head of state. She is survived by her four children, eight grandchildren, and 12 great-grandchildren. I'm incredibly lucky to have my grandmother in my life. She's a remarkably energetic and dedicated guiding force for her family. George and Charlotte, too, will discover how lucky they are to have such a wonderful great-grandmother, a role model for the rest of their lives. We, none of us, will live forever. But we are doing this not for ourselves, but for our children and our children's children, and those who will follow in their footsteps. Queen Elizabeth a si ke noo misilimoo tanoo ti ɲaa wo ɲaandiŋ, bari moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la hadamadiŋyaa keeɲaa duniyaa kono. Moo jamaa le be a fo kaŋ ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋo buuɲaa, anduŋ fanaŋ hadamadiŋo la ɲantoo buuɲaa kendeke, kendeke, kendeke. Duniyaa kono taariŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko i bee be Queen Elizabeth, i be duwaa ke a ye, RIP, rest in perfect peace. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo soto kendeke, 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 duniyaa tonkoŋ naanoo bee kaŋ. Woto moo te wo soto la noo miŋ ye a loŋ ko a la kuwo maŋ tara ɲiiɲaariŋ a la ɲaa koto. Woto Queen Elizabeth moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ taroo muŋ ke Angleterre bankoo kaŋ, ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka Angleterre diŋolu taa ka i la ɲantoolu taa ka a faasaa, anduŋ fanaŋ ka siiraŋo ɲiŋ mara comme Angleterre diŋo lafita a ye a mara ɲaameŋ. Woto Queen Elizabeth de moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko jikoo si tara noo a la kuwo to ko kendeke, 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 ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa de a si yamfa noo a ye laakira a be daameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. M baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii. Queen Elizabeth II, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye danku Mansa Tallaa la, loolaa wo loolaa bee mu laalaa ti, niilamaa wo niilamaa fo a bee si saa kunaŋ kunaŋ nene. Queen Elizabeth II, ate le fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye danku Mansa Tallaa la September karoo a tili 8, 2022 saŋo kono. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii. This is Active TV Update. She is survived by her four children, eight grandchildren, and 12 great-grandchildren. I'm incredibly lucky to have my grandmother in my life. She's a remarkably energetic and dedicated guiding force for her family. George and Charlotte, too, will discover how lucky they are to have such a wonderful great-grandmother, a role model for the rest of their lives. We, none of us, will live forever. But we are doing this not for ourselves, but for our children and our children's children, and those who will follow in their footsteps.